Ahe, mi rila. Hayi, hi rini ri huma hi ya mi lava le. Mi lava yini me? U nga ma. Ri ya mi lava boti, ma ri dakwini. Hayi, a ni mi tivi me. Mu nga ma n'we. Mfoni ri na wena. N'we mani. Ro ro hosi na ku xi vona xikandza lexi. Na cheka. A no xi nga ku vona, ni tivi. Leswo hi ta swi vulavula before ni ri lava mali ya mina. Ni ri na mali ya mina. Mfoni ri na mali. Mfoni ri na mali ya mina. Mfoni u la mali ya phi? Yena ka sasi a tsarisa. A na mali a ni koti mali wo maka swona. Ri lava mali ya mina. Koti mali. Okay, ku xava ni ta ku vuyela mundzuku mfana ni zwa ndhavuko. Ni ta ku vuyela mundzuku mfana. Ta ku vuyela mfana, ta ku vuyela wena. U ta ku fona maphorisa. Ta ku vuyela U koti mali me. Mfana moya. Oh. Vuyela. Ku vavisa munhu.